Vaw paru lymâ pi ta, eima daihti hmâ pazu lymâ châ sala. Tazâ Sia Pastor Bia, KTP coordination pachâpa nôpa ta, Advance Christmas hmâ thei awpa ta daihti pha mei pietuhpa, eima Khazohpa moh cha chhâzaw ta reithai ta y mawh sy. Tazâ liata eima bietuhpazy, KTP headquarter chhihthatuhpazy nata, Sai awnano chhihthatuhpazy nata, khihsawzy nata, KTP member a vypa zydua, eima Beipa Zisu Krista moh ta cha naoh ei ta, eima chô lâ liata alyna bie ei vaw reih mei sy. Sâkha cha taotuhna vaw tao la ma ei ta, eima daihti hmâ dawhpa tlâpipa pahnosa sila. Chairman châta Khichhô Machâ C.J. Sunday, Chairman KTP Coordination Sia Pastor Bia, keima châ ta, devotion mei hmâtuhpa ta, eima bietuhpa Pastor Reverend Beipisa Mihlô a châ aw. Chakhai tawhta mo pakha la sana, Laihsa B. Beihuaki, ECFY KTP member hrua pi ta. Chakhai tawhta tazâ ta bie tana mei chhotuhpa, Machâ K. Beichhua, Advisor, Sia Pastor Bia KTP Coordination, ano hrua pi ta nata, bie tana mei reih vaw ta. Chakhai tawhta sôhlâna hnei pi ta, sôh mei hlâtuhpa ta, Khichhô Machâ K. Beihla, Advisor, Sia Pastor Bia KTP Coordination a châ aw. Sôhlâna hnei khai nata, tazâ ta host nata mei chhihthai ei ta, eima host awpazy cha, Satlia K. Beilupha Sia Vaipi nata, Laihsa C. Nausia Salom zy ama châ aw. Tazâ liata, a daihti liata thao thei lei vaw sila, tazâ pei ta kaw pi ta, deikua za ta ma Beipa ta ryuruna ta paw pathao thei pi ta, lypachâ kaw ta, pahno ngia kawpa ta tazâ he eima hmâ awpa châ sala, eima palôhru ta pahno vaw sila tazâ cha, eima rei chô ta thyutlia zy châ pi ta, ahy ma ta eima lei awpa châ sala. Tahmâ cha, devotion mei hnei awpa ta, eima bietuhpa Pastor Reverend Beipisa Mihlô daihti hmâ awpa ta eima vaw hrua aw. Tazâ ta he liata viapeino zydua, Abeipa tawhta chôta ta pachâ pi kha ta, pachâ khao tawhta, thlahchhâna eima vaw hmâ pazi awpa châ. Abeipa Pathaihpa nathlie hnei sila. Luka bo 2, châ 13 tawhta Abeipa Pathaihpa nathlie hnei sila. Sôkha ta vâlyuchâpa hnoh chata vâ mo hluhpi a vaw luah ei ta, Khazohpa reithai ta, Khazohpa chônôchaipa hnohta rônahna y mawh sy. Alei chô liata ano palysatuhpa chyhsazy hnohta adyhna y mawh sy, tah ei ta. Chatawhcha vâlyuchâpazy ta avâ lâ ama siesaipa ta nata, mietaku vaituhpazy chata, Atahmâ he Bethlehe lâ thlai sie suh vy, Abeipa ta hmo a vaw ypa miah a chhopa cha moh ei suh vy, tah ei ta. Abeipa ta bie pathaihpa eima zydua châta Abeipa hnoh miah pie mawh sy. Amen. Atazâ he alychâ ngaita kaw ta, he kô chhâna lâ a vaw hnei lai pi ta, mo pakha ta zy, a chhôhkha ta zy nata, awnanopa nata khitlâh zy ta, eima Beipa Zisu Krista keimo pachha awpa ta a baopina daihti, he a pachhuahpanona nata, he a nano ta tahmâ he eima daihti, eima vaw pachhuahpanona daihti zy vaw châ ta. Cha liata atazâ ta he program pha ngaita kawpa, Sia Pastor Bia chhôh liata, thyutlia peimawh zy, he program ama hmâpa he eima palôhru liata eima vaw awpa kha ngaita kaw cha. Eima Beipa Zisu Krista keimo châta Bethlehe su no ngaita kaw liata vaw pipa, eima nanopa nata he alyna a chhao deina, atazâ he saichhielina, a patao tiana, a chhao nona daihti na châ tahpa he eima palôhru liata eima vaw awpa kha ngaita kaw. Abeipa bie pathaihpa eima vaw nathlie hawhta, keimo pachha aw ta he khizaw liata, su no ngaitapa liata, Abeipa Zisu a vaw pie aw nota, vâlyuhchâpa eina zy ta he khizaw lâta ama vaw phuah tahpa eima Bible liata sia kaw ta vaw lâ ta, Abeipa Zisu Krista vaw pie awpa, Abeipa Zisu Krista Bethlehem liata vaw piepa a naoh awpa ta, vâ mo hluhpi ta ama vaw naoh tao chachai tahpa eima Bible liata a vaw lâ. A sânona liata mietaku vaituhpa eina zy, sâthôh liata nauchhi cha sasyhpa eina zy, Abeipa Zisu Krista Bethlehem su liata piepa naoh awpa ta, ama vaw patotiana zy Bible liata sia kaw ta a vaw lâ. Atazâ liata he liata vypa eina zy ta, he Abeipa Zisu Krista a naohtuhpa eina zy, ama naohna nata ama patotiana he, eima palôhru liata eima moleina awpa kha ngaita kaw cha. Abeipa Zisu Krista khizaw pachhatuh vaw pie awpa ama naoh awpa daihti liata, he a naohtuhpa eina zy he, thata ama laiseih khiahta cha, siesaipa ama hnei. Mietaku vaituhpa eina zy ta, a mietaku mohôh ngâ, a mietaku ama vai ngâpa zy siesai ta, Abeipa Zisu Krista a naoh awpa ta ama vaw thao Bethlehem lâ tahpa kha, sâkha liata a vaw lâ. Vâlyuhchâna zy hnohta, vâ mo hluhpi zy ta, vâ tawhta vaw siesai ta he khizaw lâta, reithaina hlâ, Abeipa pachhatuhpa piepa cha ama vaw naoh tahpa a vaw lâ. Cha dei châ leipa ta nauchhi cha sasyhpa eina zy, awhsi zy, ano nata thlahpa zy hmâpa ta, ama thaina sona hmâpa ta, he khizaw liata ama daihti zy rua leipa ta, daihti a chi ngaita kaw liata ama raihria hmotaopa zy siesai ta, awhsi zy moh leipa ta, Bethlehem su lâta pachhatuh piepa cha a naoh awpa ta ama vaw sie tahpa eima Bible liata eima vaw hmô. Cha khiahta cha Abeipa Zisu Krista piepa naoh awpa ta, a naohtuhpa eina zy ta, siesaipa hnei ta Abeipa Zisu Krista cha ama vaw naoh tahpa eima pahno. Cha khiahta cha keimo thokhepa eina zy, he atakô ta Abeipa Zisu Krista pie awpa December nâ 25pa eima hâ ngâpa he, he Abeipa Zisu Krista a naoh awpa ta, siesaipa eima hnei awpa peimawh ngaita kaw. Eima rai nata eima hmô peimawhpa eima hria ngâpa zy, he atanoh lâ liata awnanopa nata office nano zy kha ta, Abeipa Zisu Krista a naoh awpa ta ama vaw patotia haw lô tahpa eima râh duahmo, Mara duahmo, Krizyhpa su nano liata duahmo zy eima pahno. Cha khiahta cha keimo ta chhao, eima rai nata hmo hropa zy, eima khoda ta eima ypa nata eima pachâ palih ta eima ypa zydua tawhta siesai ta, Abeipa Zisu Krista a naohna atahmâ he lâpi a chhipa ta, Abeipa Zisu Krista Bethlehem liata piepa cha a naoh awpa ta atahmâ he ama sie la a patotia bâ hra sy vei tahpa he, atazâ Abeipa bie tawhta na vaw pasy kha ngaita kawpa cha, Abeipa ta a bie pathaihpa châ ta eima reih cha, eima zydua châta bie byhnâ miah pie mawh sy. Cha khiahta atahmâ he thlahchhâ sila. Abeipa eima Paw, eima Khazohpa, eima châ ly ngaita kaw na, na chhihthana, na ypana khochhi ngaita kaw reih liata, Siaha Pastor Bial chhôh liata, KTP Coordination Committee zy ta, ryhraona pha ngaita kaw ta ry vaw ru ta, atakô he a ei khana châta, eima bial chhôh ta thokhepa eina zy, Advance Christmas a hmâ thei awpa ta, he su liata, miano chhihpakhy zy vâta a rônah ta pi ta châ ly ngaita kaw pi ta, na moh cha tlyzaw ta reithai teh mawh sy. Abeipa eima Paw, eima Khazohpa chônôchai cha hawh chata atazâ he, he program he eima chairman zy hmâ ta eima vaw pathao ha. He eima hmâ chhôh liata, na reithaina hlâ hmâpa ta zy, na bie pathaihpa hmâpa nata, item nano zy hmâ ta, atazâ he nâma palyupalih ta, he program he hmâ awpa eima vaw châ. He program a vaw hmâ awpa he, nâma ta vaw rônah chai mawh y. Cha hawh chata he eima daihti chhôh liata, item nano hmâtuhpa eina zy lâ liata chhao, pathina palôh hmeiseih ta, nâma a naoh ta, nâma cha reithai aw ta, nâma tawhta a thiehpa ta ama hnohta a pahlu chô mawh y. Eima daihti zy eima pathao khei chata chhôh liata, rairuna y theipa tawhta, na ku pathaihpa ta miah chhôhkha ta, a ly ngaita kaw ta, eima daihti zy pachâ thei awpa ta, maniah na chhihtha awpa ta na, alyna bie reih chôta Abeipa Zisu moh ta eima cha hia. Amen. Eima